aqjun ittezzi itteqliliḥ. Ar tekker temɣart yellan di tɣerɣert, ad s-id-yaker tacriḥt. Ass-agi d ass n lɛid, arrac ferḥen, ffɣen ad d-ɣafren, ass-nsen d asɛid. Yernu lhemm tawaɣit, xas akka ikerri n ubrid-a qessiḥ, isɣers-asen ula d tamrart, rriḥa n buzelluf tewweḍ tazaɣart, tamɣart tettekkes deg-s ayen ur neṣliḥ. Ihi teqqim ɣef yiman-is deg ufrag tesrid tikerciwin, akken kra tekker ɣer texxamt n usewwi ad tedlu ɣef uqerruy d tqejjirin. Aqjun yessewsaɛ-d, yenna-yas: "Iyya ad am-ssekneɣ." Ineggez-d abrid ɣer tɣerɣert, iger aqamum-is ɣer lǧefna, iddem amerṣu n weksum yerwel. Tamɣart tesla-d i lḥess, teffeɣ-d kan akken s tazzla. Twala aqjun yewwi tacriḥt ileḥḥes seg uxerfi-nni lɛid akken tezla. Tberz-as kan akken s lmus-nni d-tewwi gar ifassen-is: "Ih, ruḥ ad teṭṭfeḍ tura kečč aqjun." Yekka deg umnar yeffeɣ yerwel. Tenna-yas: "Ruḥ awer tawḍeḍ, iga Rebbi ḥaca ayen teffɣeḍ deg umnar n tewwurt-agi." Aqjun yefreḥ, yewwi-d tiremt-ines, ulac wi llan nnig-s. Yettazzal-d almi d-iffeɣ i taddart. Iwweḍ-d ɣer ṭṭerf n wasif, iḍfer-it-id rrif rrif ar d-yaf ansi ara yezger. Iḍegger tiṭ-ines s aman, iwala aqjun yewwi-d tacriḥt n weksum. Netta d tili-ines i iwala, acu kan iɣil d wayeḍ, iɣil d aqjun nniḍen i d-yewwin tacriḥt nnig tagi i d-yuker akkagi. Yenna-yas, c'est-à-dire yenna i yiman-is: "Amek akka aqjun-inna yugar-iyi? Tacriḥt-ines acek-itt. Ma ǧǧiɣ-tt ay asif, xas ečč-iyi, cemmet-iyi isem-iw kter n win n tbekkit." Yebra i tecriḥt-nni i d-yuker, tezzer s asif, yemmeɣ abrid ɣef win i iwala s aman. Netta taṣebḥit d taṣebḥit, alors aman mazal-iten semmḍit. Akken kra, ur yufi aqjun, ur yufi tacriḥt, ur yeḥriz ayen akken i d-yuker i temɣart. Iɛreḍ ad d-yeffeɣ, yeɛreḍ, yeɛreḍ, ziɣen tewḥel tqejjirt-ines gar sin yeẓra. Jbed, jbed, tugi ad d-teddu. Dɣa yeqqim dinna. Imuqel aḥdid n wasif, yenna: "A ziɣ tif xir leɛtab n yal ass d win iḥerzen ayla-s wala win iṭṭamaɛen ayen i t-ibeɛden." Teqqim tfiraɛqest ɣef uẓru, teẓẓiẓin iṭij, tessas lwiski f yiman-is, nettat yuɣ-itt lḥal twala-d akk ayen yeḍran d weqjun. Teswa un coup sec, terfed asefru tenna: Yertaḥ uɛebbuḍ yerwan, d lbaz izedɣen igenwan, iḥerz ayla-s seg-s yenfeɛ. Tawant am tafat yeḍwan, d lehna izedɣen iẓekwan, yifen lqum lbeddaɛ. Ḥeznen widen ifuden ur swan, di lɛinṣer aman yeqwan, ttkemmilen aqeddim s ddreɛ. Cfu a lfahem d lḥiwan, d kra yettrebbin lexwan, ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ.